lumeta jõulud, vihma ja sadu, ennustab raadio ja rahvale kadu, kuulutab telekas kogu õhtu, pahiti filme ja täideti kõhtu. Aga äkki üks pereisa, kes kuulis elutõest laste kisa, kes kaklesid missugust kanalit kaeda, viskas teleka alla aeda. Viskas, nagu polekski olnud, pihku jäi juhtmeid ja lauale tolmu. Viskas avatud köögiaknest, kilinel, kolinel kukkus see raudkast, kõmaki vastu vihmave toru, vastu kruusa ja koltunud muru. Vastu ahtet ja avatud ilma, arglikult vaadati üksteisel silma, vastu pilkude tumeselget, pominal langesid lumehelbed.